Jadi, mauliate ma di hita, pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan, siualu turpuk, boru, bere, ibebere, na marhaojahan tu Silalahi Nabolak, na adong di Provinsi Banten on, khususna ma hita di Tangerang Raya on. Saonari ma tingkina hita marsiajar taringot tu sastra ni bahasa Batak. Jenis ni sastra Batak, sada sian sastra Batak on, i ma na nidokna pantun. Songon dia pembagian ni pantun on, rap mambege ma hita tu gurunta na mangajari hita, i ma amanta Ompu Depen Sihaloho. Jadi pinasahat ma tu amanguda Ompu Depen asa pasahat hamu ma, ajari hamu ma hami taringot tu sastra ni Batak. Boti ma. Mauliate ma di hita. Di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan, na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Sastra Batak. Adong piga-piga na masuk tu sastra Batak. Sada sian godang bagian ni sastra Batak on, i ma pantun. Molo bahasa Indonesia didokkon pantun. Angka dia ma jenis-jenis ni pantun on, boi tabereng annon marhite isi ni pantun i non. Alai andorang so dipatorang hami jenis-jenis ni pantun, jumolo ma jolo tabereng angka pantun on biasana terdiri daripada rinte. Rinte, lapatanna baris. Rinte, rinte parjolo, paduahon, on, i ma sampiran. Rinte patoluhon, paopathon, on isi. Asa marpardomuan rinte parjolo, paduahon on dohot patoluhon, paopathon on ma na sarupa soarana manang bunyina. On ma nidokna sajak. Molo bahasa Indonesia didokkon persamaan bunyi. Jadi molo tabereng na parjolo jenis ni pantun di hita Batak, i ma umpama. Umpama on, i ma angka tudos-tudosan na adong di humaliang hita. Boi dokkon segala ciptaan ni Debata na boi tudos-tudosan di hita. Na boi dibuat gabe contoh di parngoluon ni hita jolma. I ma molo umpama. Jala unang ialusi, molo didokkon umpama on, unang ialusi, emma tutu, ndang songon i ate. I do. On ma umpama. Tudos-tudos. Asa tangkas taboto beda ni umpama dohot umpasa. Ate. On ma sada, umpama. Paduahon, on ma umpasa. Umpasa on adalah adong sada pangkirimon sian Debata. Pangkirimon sian Debata. Adong na mandokkon umpasa on marhata hadebataon. Marhata hadebataon. Tadokkon sada umpasa on adong pangkirimon tu Debata, Jala mangkirim hita asa dipasaut Debata. Jadi alani do didokkon molo umpasa on i ma na marhata hadebataon. Na marhata hadebataon. Asing ni adong muse na dimaksud dohot salik. Aha do salik on? I ma sejenis pantun isina i non mengutuk. Mengutuk. Isina i mengutuk seseorang. I ma asa didokkon salik. Jadi isina i non mengutuk. Nah, asa hartangkasan non boi ma non tajaha non di angka contoh-contoh ni angka isina i da, angka berupa-berupa pantun-pantun na i non. Alai patorang hami ma jolo on. Na paopathon adong na mandokkon i ma anian. Molo anian on, molo dalam bahasa Indonesia didokkon ma on pantun berekor. I do, marpangkait, inna, berekor. Marihur, inna, berekor, marpangkait. I ma na masuk tu kategori anian. Na mangihut amang, i ma udoan. Molo udoan on dalam bahasa Indonesia tarhombar ma on tu puisi ratapan, mengungkapkan suatu penderitaan, patuduhon, manggambarhon, i ma sada arsak ni roha na mansai bagas. Masuk ma i non tu kategori i ma udoan. Udoan ate amang ate. Ya. Jadi mansai mora do hita Batak i. Na malo ma ompunta sijolojolo tubu mambaen angka ragam ni i ma pantun on ate. Na mangihut amang, i ma pangandung. Umpama ni pangandung. Artina mengungkapkan suatu ratapan dengan nyanyian berupa bahasa andung. Ndang na mangkatai, ndang na marende. Antara mangkatai dohot marende, i ma goarna andung. Nuaeng on do angka pangandung on, na malo mangandung, na songon na hurang ra halakna. Molo anggo na jolo, igaji do pangandung on. Boi putik-putiki pangalaho ni na mate on, iputik-putiki, putik-putiki, putik-putiki. I do, alai nuaeng on, songon na jarang be huida. Boi dohonon sada profesi do angka na boi na mangandung on. I do kan? Sada pongo. Na parpudi i ma ampangardang. Ampangardang. Iya. Molo didokkon inna rayuan Pulau Kampai ma on. Ate. Beha do didokkon Amauda nangkin? Playboy inna. Tarsongon Amauda pusaka on ma ra nuaeng i. Jadi on ma lapatanna ilmu sada baoa, ala lomo rohana tu sada borua, ndang i do dipasahat ma on marhite pantun, masuk ma on tu kategori i ma ampangardang. Sanga dope tahilala on, tahirasahon pe on, ndang berate. Ndang berate. On ma jenis-jenis ni na masuk tu pantun ni hita Batak. Adong pitu. Kan? Mauliate ma tadokkon, naung malo do ompunta sijolo-jolo tubu. Boi dibaen kelompok-kelompok ni on ne. Aha do umpama, aha do umpasa, aha do salik, aha do anian, aha do udoan, aha do pangandung, aha do ampangardang. Nah, jadi taboto mambedahon. Masuk tu dia do nuaeng on, molo adong tabege, manang tajaha sada tarsongon pantun, oh, boto-botonta do, oh, masuk tu son on, oh, masuk tu son on. Unang sude asal tajaha, oh, masuk tu umpama, umpasa, daong. Tabereng isina i. Molo bara do mangutuk, masa masuk tu umpasa do umpama, tu salik ma. Ndang i do? Anian, molo berekor. Boi ma annon dibagi hami annon buku on asa boi tabedahon annon angka na masuk tu angka pantun-pantun on ate. Nah, baru masuk tu udoan. Angka dia ma on nuaeng on? Diudo, diudo, mengungkapkan suatu penderitaan dengan rangkaian pantun. Nah, molo songon bahasa Indonesia masuk ma on tu puisi ratapan. Ia, ratapan. Molo bahasa Indonesia ndang adong on, ni on, ni on. Ndang adong on andung. Holan di bahasa Batak do adong on, kategori pantun andung. Ndang adong di bahasa Indonesia on. Dalam sastra Indonesia ndang adong bahasa andung. Boi dohonon on, salah satu keunggulan ni hita Batak Toba ma on, mangandung on. Artinya mengungkapkan sesuatu itu dengan bahasa lagu. Bukan bernyanyi. Bukan pula berpuisi. Tapi dia bisa mengatur irama dengan cara menyanyikan. Nah, tapi dia bukan bernyanyi. Ya. Nah, dengan syair-syair spontan. Bukan yang sudah ada, spontan. Karena apa yang dihadapinya itu yang diungkapkan. Boi dohonon iputik-putiki, iputik-putiki. Ndang i do? Tanpa persiapan. Molo pangardang on, nga tangkas taboto. Sada baoa, lomo rohana sada boru-boru, dia ungkapkan isi hatinya dengan cara menggorehkan di dalam pantun. On ma on angka pangardang. Ndang pola dohonon playboy. Ate amang uda, Ompu Sara. Taron ma ra na porlu on dipatorang hami tu hita asa taboto do pembagian ni on. Oh, hape. Adong do hape asing ni umpama dohot umpasa. I ma salik. Oh, anian. Adong udoan. Adong pangandung. Adong muse ampangardang. Oh, mora do hape hami halak Batak on bah. Boi do diakomodir sude angka pantun-pantun na adong i. Nah, i ma kelebihanta amang sian angka suku-suku na asing. Ate. Jadi sada sian sastra Batak i ma pantun. Pantun on tangkas nangkin dibagi pitu, masing-masing dia punya karakteristik. Ra, i ma na boi dipatorang hami, atik tung adong na manungkun, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu angka amang raja. Ya. Adong di hau di hata natuatua mandok, dohononku ma songon i, nidok ni silup-silupan inna. Ya. Sasintongna silup-silupan on sarupa do dohot pantun on, amang uda. Silup-silupan. Silup-silupan. On mas tu upama do mang no, secara tudos-tudos. Pantun. Pantun alai dia masuk ke kategori umpama. Silup-silupan. Kan silup-silupan. Silup-silupan. Contoh-contohan. Gitu. Umpama. Adong, bahasa Toba do i asli. Na hea do hubege, i do sebenarna patorangkon. Silup-silupan inna, boi do umpama i, alai dia lebih mengarah dia kepada suatu contoh yang aktual, yang ada di alam sekitar kita. I do silup-silupan. Nah, i do. Dia do langkatna, dia do unokna, dia do hatana, dia do nidokna. Umpama do i, ndang umpasa. Songon umpama ma, adong do, kan adong do tudos-tudosan. Molo tudos-tudosan on kan ndang, molo khusus na hona roa adong tudos-tudosan. Daong, daong. Tudos-tudosan. Ai nga ma, molo nga manudoshon inna, ai boha ma manudoshon inna. Adong do ditudoshon. Ada na denggan anak ni halak. Naeng ma kosong na ditudoshon, na denggan, ndang tudos-tudos goarna i. Jadi mamereng kategorina on, amang uda. Ndang i do masuk tu salik, anian, manang huson. Molo ndang masuk huson, mambaen na denggan do ibana, ndang i do masuk ma umpama, oh, masuk ma umpama, ndang i do. Apakah dia itu mengutuk? Isina i mengutuk, dia masuk ke salik. Ndang i do. Marihor. Lapatanna, didokkon i adong. Ndang i do. Misalna, piltik ni husapi do tabo begeon, molo piltik ni hata. Ya, i son ma i nion do. Sipareon. Anian ma i. Ndang i do. Molo on penderitaan diungkapkan melalui pantun manang puisi. Jadi molo didokkon ni amang uda tudos-tudosan di sini. Ini. Boi na roa, boi na denggan. Ndang i do. Asa harus tangkas annon dibagi hami pe, alai fotokopi hita te. Di dia perbedaan ni salik, di dia perbedaan ni udoan, di dia perbedaan ni anian, di dia perbedaan ni umpama, di dia perbedaan ni dohot umpasa. Asa taboto garis-garis pemisahna. Asa unang holan dua taboto na sileng, holan umpama dohot umpasa do. Salik ndang taboto. Udoan ndang taboto. Anian ndang taboto. Ampangan ndang taboto. Hape mangarayu ma amang uda tu pusara. Ndang i do, tadokkon umpama. Hape i bahasa ni ampangan ndang do i non. Jadi tangkas tabedahon, sengaja do on, seolah-olah hita di parsiajaran ni sikola, lobi sasikola hita on. Alana nunga langsung tapraktekkon, alai so taboto do. O, on masuk huson, on masuk huson. Dung adong panorangionna songon on, tangkas ma taboi tabilah-bilah. O, on do hape on, on do hape on, on do hape on. Ate, tarsongon i ma adong dope. Jadi, ya, molo umpasa jangka sabulan ini masuk tu dia, ya. Terus? Dengke sabulan tu tonggi jala tabona, molo ise siose padan, tu ripur jala magona, nion. Masuk ma itu salik. Anian. Adong efek sampingna. Molo ise mangose tu ripurna jala. Adong dope, ai hea ho roha manguda marbulan. Songon na i apal ho huida na sasada i. Songon na i Kotabumi manguda. Ro parhata ni parboru i mandokkon, tu riburna jala bao e pakarassu ma i tulang ningku. Ya, do i didokkon. Adong dope? Ah, ya. Jadi, molo hubereng sian on, umpasa dohot umpama on, hera-hera beda tipis do hubereng, pengertianna. Jadi, molo di ulaon-ulaon adat pe, adong do salah pengertian mandokkon. Adong do songon hata ni umpasa inna, hata ni umpama. Nah, jadi hata umpasa on dohot hata umpama on, di dia do sipakeon on, di ulaon dia? Sasintongna di haduana siulaon i pangke do on. Pangke do on. Alai molo naeng marpangkirimon do hita tu Debata, ndang i do, umpasa ma. Ndang i do. Alai adong do pamangkeonna, nga jojor songon na marsuan, adong goarna ris songon na manabur boni, nah, kan umpama do i. Pangkeonta do hata songon i kan. Alai pada umumna, molo antara hulahula tu boruna di tingki na pasahathon angka sipasahathon parbuhi ni holongna, selalu dia itu mandokkon umpasa. Jala dialusi ma, emma tutu. Jadi nuaeng, jadilah demikian. Amin. Sasintongna molo dalam bahasa agama sama itu, emma tutu dengan amin. Ai amin artinya kan jadilah demikian. I do kan? Jadi maksud ni amanta ketua umum on, unang antong umpama dialusi emma tutu. Sialusan umpasa do, unang ialusi umpama. Alani i do na mandokkon hata i pe, tangkas ma idokkon, molo umpama do idokkon, ba umpama ma, hata i umpama ma. Unang idokkon umpama, ala na dipasahat hata umpasa. Manang songon idokkon ni umpasa ma dokkononnami tu hamu, hape isina umpama. Kan? Jadi perlu antong hita dison parsiajaranta sinkron ma judulna dohot isina. Molo songon idokkon ni situatua ma dokkononnami, manang songon hata ni umpasa ma dokkononnami, ia isi ni umpasa ma tadokkon, unang tadokkon hata umpama. Kan i do nuaeng, asa tangkas ate. Jadi pas do i non, on do hita perlu pembelajaran. Molo tadokkon songon idokkon ni umpasa, ya isinya umpasa lah. Molo songon idokkon ni umpama dokkononta inna, isina umpama ma. Unang terbalik. Songon ni umpama, isina umpasa. Songon idokkon ni umpasa, isina umpama. Umpama ma tutu. I do, dan sinkron. Jadi on perlu, i do gunana hita marsiajar, jala on do perluna hita tagali, tabedah angka puasa i. Angka umpasa i non dohot angka umpama i. Angka pantun i non, asa taboto penempatanna di dia. Tarima ra inna rohangku na boi parsiajari hami ate borngin on dipasahat hami. Adong sian amang uda? Sian amang tua? Jadi sistem amang tua berarti songon di hata on, songon didok ni situatua nama sude. Boi. Boi, boi. Boi. Nah, i do tong. I nama songon didok ni situatua inna, memang lebih sopan. Alai molo nunga pasti non umpasa, ya katakan aja umpasa. Alai isina sude isi ni umpasa do kan? Iya. Na di banduan on? Iya. Adong umpama. Jadi, molo ison perbedaan ni umpama dohot umpasa on binereng. Alai na tongtong masa purba. Seenak dia berbicara. Kadang-kadang berupa umpasa dohot umpama olo sampe 7 hari. Dia bisa tutup dohot sahat-sahat ni sude. Jadi na binoto tong di adat Batak, tolu do umpasa. Iya. Ditutup dohot sahat ni solu. Alai adong sampe pitu. So binoto mangalap i na dokna. Jadi sabotulna, i na pasahat songon on pe sabotulna, iboto jolma di siatur sihata mangadahon. Holan i do tong risikona. Holan na marpantun do ula mantan. Ndang iantusi ukur hata Batak. Tor inna siboto hata di. Pasombu-sombu tagas. Iya. Asa sabotulna anggo na baen hata pasu-pasu. Cukup tiga diakhiri dengan sahat ni solu. Iya. Ndang adong lima dope. Iya. Tarsongon i ma na binoto. Iya. Itu akhirna tong, demikian ate, dung tabedah kasus sahat, karena somal sahat, sahat ni solu. Iya. Jadi taganti ma molo sahat, sahat ni jolu, artina adong ketidakpastian di partingkian. Sahat, sahat, ma sai sahat, makana i do. Alai tadokkon ma sahat, saha ni solu. Saha i non ulu ni solu i. Berarti ma sahat tu bontean. I do. Jadi taganti ate, unang be tadokkon be sahat, sahat ni solu. Ndang adong kepastian on. Sahat, sahat ni solu. Nah. Sahat, sahat ni solu. Nah. Oh, sasintongna na denggan i non adalah sahat, saha ni solu. I do. Molo saha ulu ni kapal i, haluan. I do na sahat tu bontean. Ate, taganti ma on gabe sahat, saha ni solu. So, ulu ni solu i do. Kan i do sahat tu bontean. Pasti kan sahat. Molo sahat, sahat ni solu inna. Secara waktu kayaknya belum bisa diestimasi tu kapan nyampe. Alani, amang, ate, molo mandokkon umpasa hita, songon nidokkon ni amanta parmabar nangkin di tolu umpasa, memang itu yang layak. Ndang perlu hita berpantun sampe lima, sampe pitu songon i pasombu tagas, ndang jamanna be. Ate. On ma tabaen. Iya. Unang be tadokkon, ate, tanda hita naung adong hita sama-sama membahas di sekretariatta on, unang be tadokkon sahat, sahat ni solu. Sahat, sahat ni solu. Nah. Ate, tadokkon ma sahat. Iya, saha ni solu. Saha. Iya. Jadi unang idokkon sahat, sahat ni solu ma inda, kan ndang adong sada kepastian. Alai molo tadokkon sahat, saha ni solu. Saha i ulu ni kapal i do i, ulu ni solu i do i. On do sahat i. Iya. On do ne. Kan on do na sahat tu bontean. I do kan? Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Andigan sahat molo bocor. Molo pandok ni amanta ketua umum i na jolo, molo bocor do ia sahat na toho i. Ai alana sahat, sahat. Alai molo on, ndang mungkin, alana nunga sahat sahana i. Udah berlabuh itu. Pasti, eksak. Nah, ate. Jadi, molo hata umpasa do i, ma hata umpasa. Bagas marurat tu toru, mardangka tu siamun, marratik tu hambirang, marbulung sahat tu ginjang. Ya. Itu kan pengharapan. Alai tudos-tudos, kombinasi antara umpama, alai adong artina terselubung pengharapan, kan? Iya, berarti dia dari umpama berubah jadi umpasa. Umpama alai berubah jadi umpasa, kan itu pengharapan. Asa marurat ma tu toru, mardangka, namun laung do, marlaung huta hambirang, ndang i do, marlaung. Ndang i do. Martumbur hu ginjang. Kan i do nuaeng, berarti pengharapan. Masih ada unsur pengharapan itu. Ketuhanan. Jadi molo on muse, hata tu dia do. Ndang mas ndang perak, ndang mas ndang perak, ndang arta ndang mas ndang perak, ruji-ruji ni hata. Di parngoluan ni hita jolma, Amanta Debata do nampunasa. Anggo i tong, ndang adong, ndang adong pengiriman i, kenyataan do i manguda, umpama do i. Kan ndang adong pengharapan i si. Ndang, lapatanna, molo bahasa i amang uda, ndang adong pengiriman i si. Menyatakan do i. Iya, menyatakan do i, ndang adong unsur pengharapan i si. Jala pada umumna umpasa tong hata Batak murni do. Iya. Iya, nuaeng on nunga modern be nuaeng on. Iya. Jadi molo sada-sada di hita ujuk ma jo kan. Hita ma sebagai tulang mangalehon ulos. Wajib do hita apa, umpama mangumpasa? Wajib lah. Wajib. Iya, molo bo memang wajib. Lapatanna songon on do, Amang Uda. Alana kan umpama i adalah bagian daripada budaya Batak. Dan itu budaya. Ya, kita tunjukkanlah. Alai molo so boi ya tidak wajib juga lah. Iya, bisa. Nuaeng on justru angka na berkecimpung di dalam dunia keagamaan, ayat diganti umpama itu dengan ayat. Ayat-ayat i, dang i do? Ya, sah-sah saja sesuai dengan perkembangan zaman. Alai unang hita dokkon maranak 17, aha do? Bintang na rumiris on, anak periris, alai ingot hamu mar-KB inna. Itu sebenarnya nggak sopan itu. Itu nggak sopan, ndang raja na mandokkon hata songon i. Iya. Iya, alai ingot program KB inna. Itu sebenarnya nggak boleh itu. Itu udah nggak ada etikanya itu. Termasuk pelecehan. Dia, dang, maksud tu, dang raja, dang homi. Ba siambatan. Molo pe iambati terserah aja yang bersangkutan. Alai unang lupa program pemerintah, dua anak cukup. Ini kira mantap. Anak periris di hamu. Ya udah, alai unang ingot hamu program KB. Aduh. Tar i ma ra na boi hupasahat ate, asa i di-cut. Mauliate ma panorengon nami molo adong na hurang lobi ate. Sai anggiat ma mangkorhon na denggan on, manambai angka parbinotoanta manang pamorahon angka pangantusionta. Asa boi do tabilah-bilah, on do hape na masuk umpama, on do hape na masuk umpasa, on do hape na masuk anian, on do hape na masuk salik, on do hape na masuk udoan, on do hape pangardang, on do hape andung. Asa tangkas taboto. Ate tung adong na manungkun hita terboi, oh, on huson do, on do huson do. Tarsongon i ma, mauliate ma di hita, horas ma di hita saluhutna.